Qeqqata Kommuniani meeqqerivinni meeqqat nangissaat kommunip akilertarunnaassagaat kommunip siunnerfigaa. Taamaalilluni meeqqat meeqqerivimmiinneranni nangeqarnerat angajoqqaat nammineerlutik akilertalissavaat. Innuttaasut namminneq akisussaaffimminnik tigusinerunissaannik taanna aallaaveqarpoq. Luciap iluartup ulluani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Greenland Perspective namminersulivinnissaq pillugu innuttaasut isummersortillugit misissueqqammerpoq. Namminilivinnissamut ullumi taasisoqaraluarpat misissuineq naapertorlugu 38 procentit sinnilaarlugit akuersillutik taasissagaluarput. Ukiullu qulit qaangiuppata namminilivittussanngussaagaluarutta 45 procentit sinnerlugit akuersissagaluarlutik. Misissuinermut peqataanissamut qaaqqusissutit 1400 nassiussuunneqarput, taakkunanngalu 606-it akineqarput ilisimatusartunillu katersorneqarlutik. Namminilivinnissaq ukioq manna qineqqusaartoqarnerani sammineqartut pingaarnerit ilagivaat. Politikerit ilaat namminilivinnissamut angertuupput ilaallu naaggaartuullutik. Tamanna qineqqusaarutigisarpaat. Innuttaasulli qanoq isumaqarpat tamanna pillugu Greenland Perspective misissueqqammerpoq. Ilisimatusarnikkut misissuinermi Greenlandic Perspectivemi namminiilivinnissaq ilaatigut sammineqarpoq. Så selvstændighed. Namminiilivinnissaq tamattumalu qanoq isumaqarfigineqarnera Kalaallit Nunaanni apeqqutitut assigiinngitsorpassuarnik katitikkatut ippoq. Namminiilivinnissaq qaqugu piviusunngussanersoq innuttaasunit assigiinngitsumik isummersorfigineqarpoq. Aamma Nuummi innuttaasunit. Immaqa kingusissukkut ukiut qulit immaqa qaangiuppata. Soormita? Immaqa suli massakkut piareersimanngilagut. Soorlu sukkut piareersimanata? Arlaannik assersuuteqarsinnaavit? Qallunaanit ilaa aqunneqarnermut massakkut. Qallunaanit aqunneqartorujuugatta. Taavalu imatut iluamik qanoq suli piareersimanngitsutut uanga misigalunga tassami uanga isumanni. Allat aamma allatorluinnaq tunngavilersuipput. Isumaqarpunga uanga isumaga malillugu massakkut usariaqanngilaq. Sooruna? Tassa piareersimanngilagut suli. Piareersaqqaarluta namminersulersinnaavugut, taanna uanga upperivara. Soorlu sukkut piareersarluta? Ilinniarsimasut inuusuttut ilinniarsimasut amerlanerusunngorpata sulisorineqartussat. Misissuinermi illoqarfinni nunaqarfinnilu innuttaasut namminersulivinnissaq pillugu assigiinngitsumik isummersorsimapput. I Alta er der en stor opdeling mellem bygder og byer. Illoqarfinni nunaqarfinnilu isummersuutit assigiinngeqaat. Tassanimi illoqarfinneersut namminiilivinnissamut akuersaannginnerummata nunaqarfinneersullu akuersaarnerullutik. Namminiilivinnerup nunatta aningaasaqarneranut qanoq sunniuteqarnissaa aamma assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq. Namminiilivinnissamik kissaateqartut aningaasaqarnermut iluaqutaassasoraat namminiilivinnissamullu akuersaarpallaanngitsut namminiilivinnerup nunatta aningaasaqarneranut pitsaanngitsumik kinguneqarnissaa annilaangassutigalugu. Massakkullu allarluinnarmut. Illoqarfinni nunaqarfinnilu aallaasinik atuisinnaanermik sukaterinissamik danskit naalakkersuisuisa siunnersuutaat nunatsinni naalakkersuisut tamakkiisumik tapersersorpaat. Isumannaallisaanermut aallaasinillu aallartoornissamut pinaveersaartitsinermi iluaqutaassasoq piniarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa ajoriffissaqartinngilara taama sukaterisoqassappat, pissutigalugu isumannaallisaaneq aammalu aallaasinik aallartoortarneq aammalu nakkutigineqarnera eqqarsaatigalugu tassani uanga tunginninngaanniit. Nikolaj Jeremiassenip ilanngullugu erseqqissaatigaa aallaasit atorneqarsinnaanerannut inatsimmik sukaterinissaq nunatsinni ileqqutoqqanut soorlu meeqqat peernartinneqartarnerannut tunngatillugu akornutaanavianngitsoq. Tassami meeraq inersimasumik imaluunniit akuersissuteqartumik ilaqarluni peernartinneqarsinnaavoq. Soorunami angajoqqaat ilagalugit taanna kulturerput attatiinnarneqarnissaa qularutissaanngilluinnarpoq, aamma qularinngilara illersarneqassasoq. Tassani sualummik piniartussatut piniartullu akornanni peroriartorneq eqqarsaatigalugu taanna saneqqukkuminaatsupilussuuvoq aallaasip qanoq atorneqarnissaa, qanorlu paarineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Inatsisissatut siunnersuut 2019-imi januaarip qulingaata tungaanut tusarniutigineqassaaq. Siunnersuut Inatsisartuni Folketingimilu kingorna oqaluuserineqassaaq. Qasigissat nungutaanissaminnut aarlerinartorujussuarmiittut Pinngortitaleriffik paasissutissiivoq. Nunatsinni uumasut naassullu piujuaannartinneqarsinnaasutut inissisimasut pillugit allattorsimaffik aappaluttumik taaneqartartoq ukiut qulit matuma siorna saqqummersinneqaqqaartoq kukkunersiorneqareerluni nutarterneqaqqammerpoq. Uumassusillit assigiinngitsut 602 misissuiffigineqarput. Paasinarsivorlu qasigissat nungutaanissaminnut aarlerinartorujussuarmi inissisimasut. Mianerisassat allattorsimaffiat uumassusillit assigiinngitsut qanoq inissisimanerannik takussutissaasussaallutillu eqqumaffiginnilersitsisussaassoq Pinngortitaleriffik allappoq. Nuummi atuarfittaasaq 1200-nik atuartoqartussaq meeqqerivik meeqqanut 120-nut inissalik atuareernerup kingorna ornittagaq meeqqanut 400 tikillugit inissalik aappaagu 2019-imi sanaartorneqassapput. Tassa taakku suliniummut siorarsiorfimmut tunngatillugu sanaartorneqartussat siulliit. Sanaartorneqarnissaanullu Nuuk City Development A/S suliffeqarfinnut sanaartorusuttunut qinnuteqarnissamut kaammattuivoq. Sanaartornerup saniatigut ukiuni 30-ni aserfallatsaaliisoqassaaq. Neriuutigaarput piukkunnartorsioreerutta suliffeqarfinni atuarfimmik siunissamut tunngassuteqarluinnartumik sanaartorsinnaasunik aserfallatsaaliisinnaasunik ingerlatsisinnaasunillu toqqaasinnaanissarput, Nuuk City Development A/S-imi pisortaaneq Jens B. Frederiksen taama oqarpoq. Nunatsinni innuttaasut 100-ngajaat siorna aningaasakilliortuupput. Naatsorsueqqissaartarfimmiit saqqummersinneqaqqammersumi tamanna atuarneqarsinnaavoq. Innuttaasup aningaasaatikilliortutut nalilerneqarnissaanut 2017-imi killigitinneqartoq tassaavoq ukiumoortumik akileraarutit ilanngaatereerlugit 77.000 koruunit missaannik isertitaqarneq. Innuttaasullu 1792 siorna aningaasaatikilliortutut nalilerneqarput. 2011-imiillu taamatut naatsorsuisoqartalermalli aatsaat taama amerlatigipput. Pingaartumik nunap immikkoortuini Qaanaami, Upernavimmi Tasiilamilu aningaasaatikilliortut amerlapput. Innuttaasummi quliugaangata ataaseq 77.000 koruunit inorlugit ukiumut isertitaqartarpoq. Uani kisitsinermi nammineq nerisassanik aalisarneq piniarnerlu pingaartumik isorliunerusuni nerisassaqarniarnermut pingaaruteqartuusut ilanngunneqartanngitsut Naatsorsueqqissaartarfimmi ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatsinni piitsuussutsimut pisortatigoortumik killiliussaqanngilaq, taamaammat aningaasaatikilliortunik taaneqartarput. Nunatsinnili piitsuussutsimut killiliussaqalissasoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni aalajangerneqarpoq. Piitsuussutsip qanoq atugaatigineranut uuttuutissanik anguniagassallu immikkut ittut pillugit 2019-imi suliaqartoqassaaq. Tassa massakkullu allarluinnarmut. Inissiarsuit Qaqortumi Aasiannilu isaterneqartussanngorlugit inuerutsinneqarsimagaluartut isaterneqaratik nutarterneqalerput. Illoqarfinni taakkunani inissianik pisariaqartitsisoqarnerup annertunera pissutaasoq piginnittut tassa Naalakkersuisut tunngavilersuutigaat. Qaqortumi illoqarfiup qeqqani inissiat ukua bygninginik taaneqartartut tallimat 28-nik inissiartallit isaterneqartussanngormata ukiut marluk matuma siorna inuerutsinneqaraluarput. Inissialli isaterneqarnatik nutarterneqassasut piginnittut Namminersorlutik Oqartussat aalajangiussimavaat. Nutarterneqartut suliariumannittussarsiorneqassapput januaarip ingerlanerani. Aasianni aamma inissiat uku blok 11 aamma 12 28-nik inissiartaqartut isaterneqarnatik aamma nutarterneqassapput. Avannaata kommunia taavalu aamma Kommune Qeqertalik. Taakkua avinneqarnerat kingunerisaanik inissianik aamma pisariaqartitsisoqalersimavoq Aasianni. Qaqortumi inissiat isaterneqarnatik nutarterneqarnissaat 17 millioner koruuninik Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliiffigisimavaat, Aasiannilu nutarterinissat 12,7 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarsimallutik. Aasianni Qaqortumilu inissianik pisariaqartitsisut amerlanerat pillugu Kommune Kujalleq aamma Kommune Qeqertalik Namminersorlutik Oqartussanut saaffiginnissuteqarsimapput. Tamatumalu kingorna isaterisoqarnani nutarterisoqarnissaa aalajangiunneqarsimavoq. Nalilersueqaqqissimappat kommuni peqatigeqqissaarlugit taakku. Taakkua inissiat atorneqaqqissinnaanerat nalilerneqarsimallutik. Qaqortumili inissiat uku 1970-ikkut qiteqqunneranili sananeqarsimasut nutarterneqarnissaat massakkut piareersarneqalereersimavoq. Pisariaqartitsinni aallaavigalugu igaffiit, igalaat, matut, kiileri, suna tamaat sila anerissarfii misissorneqaqqissaartut taava suliarineqassapput. Illoqarfinnilu allani aamma inissiat pisoqalisimasut oquttullu matuaginnarneqarsimasut amerlammata isaterneqarnatik nutarterneqassanersut nalilersuisoqassaaq. Tusarnaassaagut taavalu aamma ikiuuffissatsinni ikiuuttussaagut taakkua arlaannik pisoqartillugu soorunami nalilersuinerat assigiinngitsut ingerlussaammata. Aasianni inissarsiortut 1000-it missaanniittut Qaqortumilu 374-iusut INEASI-miit paasitinneqarpugut. Meeqqerivinni meeqqat nangissaat kommunip akilertarunnaassagai Qeqqata Kommuniata siunnerfigaa. Siunnersuuteqartorlu isumaqarpoq nangeqartitsisarneq kommunip aningaasartuutiginagu angajoqqaat akisussaaffigisariaqaraat. Aajuna Paniga Ivana, ataatsimi ukioqarpoq, meeqqerivimmi uiamiittarpoq. Najannguaq Møllerip Pania allallu meeqqat suli nukangasut meeqqerivinni nangernik atuigaangata nangit kommunip akilertarpai. Kommunalbestyrelsilli maanna aalajangerpaa kommuni nangernut akiliussisarunnaassasoq. Uanga tamanna ajorinngilara angajoqqaatut akisussaaffik tigussallugu. Eqqarsaatigissagukku 1000 kronimik akiliisarpugut qaammammut. Taanna oqarnianngilanga annikitsoq kisianni allanik sanilliullugu annikinneqarsuuvoq. Innuttaasut namminneq akisussaaffimminnik tigusinerunissaannik taanna aallaaveqarpoq, taamaattumik siunnersuutigivara aningaasat nangernut atorneqartartuugalugit meeqqerivinni allanut atorfissaqartinneqartunut, soorlu immaqa sammisassaqartitsinermut immaqaluunniit pinnguartaarnissaannut nutaanut atorneqarsinnaasunngornissaat tassani siunnersuutigivara. Siunnersuut kommunalbestyrelsimi ilaasortat arfinillit akuersissutigivaat sisamat akerleralugu. Jakob Olsenip akerlioqataanerminut pissutaanerarpaa siunnersuut kommunalbestyrelsimi suleqatigiit anguniagaannut ilaanngimmat misissuisoqaqqaarnissaalu kissaatigigaluaramikku. Ilinniartut immaqalu aamma meeraqartut arlallit immaqalu aamma akunnattunik isertitallit aamma tassa taakkuupput uagut misissueqqaarnissamik oqariartuuteqaraluartugut ilumut inuuneq qassit eqqorniarigut. Eqqarsartariaaseq malillugu angajoqqaanngorniarluta aalajangeraangatta nalunngereertussaavarput sunik nassataqartussaasoq, aamma meeraq inunngornerminngaanniit ukiup affaa siulleq meeqqerivimmiinni ajorpoq, tassa anaanani peqatigalugu angerlarsimasarami, tassanilu nangeqartussaareerami, nangeqartussaareernini meeqqerivimmut nassartussaavaa. Kommunip nangernut akiliisarunnaarnissaa angajoqqaap paasisinnaalluarnerarpaa, kingunissaali takoqqaarusunnerarpaa. Akerliusoq paasisinnaavakka, pissutigalugu pisoq tamatsinnut nutaajusussaagami. Kisianni misileeqqaartigaata akerliorusunngilanga. Kommunip nanginut akiliuteqartarunnaarnissaa ukiortaamiit atuutilissasoq siunnersuutaagaluarpoq. Aalajangiunneqarporli aatsaat 2020-mi januaarimiit atuutilissasoq. Tyrkiami illoqarfiit pingaarnersaanni Ankarami qimuttuitsut uku marluk ullaaq apormata inuit qulingiluat toqutaapput, inuillu 47 ikiligaasut Ritzau allappoq. Qimuttuitsut sukkasuuliat Ankarami qimuttuitsoqarfimmiit aallalaaginnarluni qimuttuitsumut allamut aporpoq. Frankrigimi Strasbourgimi marlunngormat aallaassersorluni toqutsisutut pasineqartoq aqqa assingalu tamanut saqqummiunneqarlutik politiinit maanna ujaarineqarpoq. Inuit pingasut saassussinermik toqutaapput allallu 13-it aqqunartiterlutik. Franskit nutaarsiassaqartitsiviata allaaserisaa naapertorlugu ujaarineqartoq tassaavoq 29-nik ukiulik Chérif Chekatt pinerluuteqarsimasutut 27-riarluni siornatigut pineqaatissinneqarsimasoq. Politiit 700-niit amerlanerusut ujaasinermi peqataasut nutaarsiassaqartitsiviup AP-p allaaseraa. Naak tuluit nunaata ministeriunera Theresa May Konservativini partiiqatimi ilaannit tatiginnikkunnaarnermik ippassaq taasititsivigineqarnermini aniguigaluarluni siunissami qaninnerusumi ministeriunermini unammilligassarpassuaqarpoq. Tuluit EU-mi ilaasortaajunnaarnissaat pillugu isumaqatigiissutip Inatsisartunit akuersissutigineqarnissaa sulissutigeqqaassavaa. Partiiqataasalu akornanni ilaasortat 40 procentingajaat Theresa Maymut tatiginnikkunnaarlutik ippassaq taasipput. Tuluit Nunaanni politikkikkut pissutsit killiffiat EU-mi nunat siuttuinut ministeriunerup Bruxellesimi ullumi nassuiaateqarfigai. Decembarip 13-iat immaqa isiginnaartutta meeraanerminiilli immikkuullarissumik eqqaamasaqarfigissagunarsivaat. Ullormi taanna Luciap iluartup ulluani Santa Luciaaqqaarneq pisarpoq. Tamanna aamma meeqqanut amerlasuunut ullumi pivoq. Ullorissat qamasuut. Uani meeqqat Santa Luciaartut takusinnaasagut tassaapput Nuummi meeqqerivimmi annersuarmeersut. Meeqqat tulluusimaarlutillu Santa Luciaarnerminni angajoqqaaminniit takusarneqarnertik nuannaarutigerpaseqaat, atagulu tusarnaalaanngualaariartigit. Ih, inequnavipput. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.